Абзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Ари амчыбжь азы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ирылукаартә иҟоуп Аԥсны Азакәан Хада Аконституциа аиҭакрақәа ралагалара. Акыр шықәса раахыс иаҭахны ирыԥхьаӡоз, ҳауаажәлар рҿы зегь реиҳа излацәажәоз аимак-аиҿак зырҿиоз азҵаара аӡбара хацыркуп. Инарҭбааны уи далацәажәарц ҳастудиахь цәырҵраны дыҟоуп Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы иаԥҵоу акомиссиа иалоу Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Ҳадырраҭара алагамҭазы, еснагь еиԥш иҳаҩсыз амчыбжь азы ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Есышықәса ианар 19 рзы аиаша қьырсиан анхаҵара аныҟәызго иазгәарҭоит 12 аныҳәа хадақәа рахь иаҵанакуа 17-тәи аныҳәа Иаса Қьырса аӡиӡаахра. Уи иара убас анцәа ицәырҵра ҳәа иашьҭоуп. Иаса Қьырса аӡиӡаахра иазкыз аныҳәарақәа мҩаԥысит ҳтәылаҿы. Атәылаҿы аполитикатәи, аекономикатәи ҭагылазаашьа иалацәажәон аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи ркоординациатә хеилак аилатәараҿы. Уи аусура иалахәын Аԥсны анапхгара. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба дазааҭгылеит инеизакны атәылаҿы аусқәа зеиԥшроу. Аԥыза-министр Беслан Быҭәба далацәажәеит аекономика. Убри инаҷыданы акоординациатә хеилак ахь ирыдыркылеит аԥсуа-адыга аҿар реидгыла. Аусурахь адкылараан аиҿцәажәара амҩаԥгара. Ари раԥхьатәи еимадароуп аусурахь издызкылои аусура иашьҭоу реизыҟазаашьақәа рҿы. Уи даара акраҵанакуеит акадрқәа ралԥшаараҟны. Абарҭқәа ҳасаб рзуны Аԥсны аҵареи аҵарадырреи аспорти аҿартә политикеи рминистрра аԥшьгамҭала Аҟәа аҵара аусбарҭаҿы раԥхьаӡа акәны ателехәаԥшра алархәны имҩаԥган аҳабла ҿыц аҟны иаадыртны иҟоу ахәыҷбаҳча «Аччаԥшь» ахь ааӡаҩцәа ралԥшааразы аиҿцәажәара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы имҩаԥысит аҵыхәтәантәи ҩымз рыҩныҵҟа аус здырулоз апроектқәа рӡыргара. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵаркуа 12 дырраҭара азырхиоуп. Урҭ рыбжьараҿы иҟоуп уаанӡа аефир аҿы иҟаз, аха уажәы ирҿыцу. Иҟоуп зынӡа иҿыцӡоу апроектқәагьы. Аԥсуа телерадиоеилахәыра анапхгареи аредакциа алахәылацәеи апроектқәа рӡыргара иадрыԥхьалеит ашәҟәыҩҩцәа, арежиссиорцәа, аетнографцәа, амузыкантцәа, урҭ ргәаанагара аилкааразы. 2015 шықәсазтәи абиуџьет ашьақәыргылара, аинвестициатә программақәа рпроектқәа уҳәа убас егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәан абиуџьети аекономикатә политикеи рзы апарламенттәи еилакқәа реилатәараҿы. Уахь инаԥхьан аԥыза-министр Беслан Быҭәба, аекономикеи афинансқәеи рминистрцәа. Ҳазну ашықәсазтәи абиуџьет рыдыркылараны иҟан ииасыз ашықәс декабр мзазы, аха макьана уи шьақәырӷәӷәамкәа иаанхоит. Абри азҵаара акәын адепутатцәа зызҿлымҳаз. Беслан Быҭәба иазгәеиҭеит абиуџьет шазырхиаз 2014 шықәса анҵәамҭазы. Аиҳабыра рнапхгаҩы адепутатцәа агәра диргеит хара имгакәа атәыла адокумент хада шрыдыркыло. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысит атәыла азакәан хада, Аконституциа ахәҭаҷқәак аиҭакрақәа ралагаларазы акомиссиа аилатәара. Ирылацәажәон аиҿкааратә зҵаарақәагьы. Аҳәынҭқарра азакәан хада Аконституциа шьақәырӷәӷәан имҩаԥгаз ареферендум аҟны, аха аамҭа цацыԥхьаӡа уи ахәҭаҷқәак аԥсахрақәа рылагалара азҵаара цәырҵуеит. Убри азы ауп атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба изиҳәаз иахьазы иаҭахны ишыҟоу азакәанԥҵаратәи анагӡаратәи мчқәа рнапынҵақәа реихшара. Арҭқәа залыршахом Аконституциа ахәҭаҷқәа рҟны аиҭакрақәа аныҟаҵамха. Аҳәынҭқарратә Думаҿы ирыдыркылеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра. Аҳәынҭқарратә Дума аиҳабы Сергеи Нарышкин ишазгәеиҭаз ала, ари аиқәшаҳаҭра Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аизыҟазаашьа иҿыцу аҩаӡарахь ицәырнагоит. Уи аҟны ихадароу акы акәны иҟоуп азеиԥш шәарҭадара аԥҵара. Иахьатәи амш ҳтәылақәа рыбжьара аусеицураҟны ҭоурыхтәуп ҳәа азгәеиҭеит ихьыԥшым атәылақәа реидгыла аусқәеи аџьынџьуаа реимадареи рзы Аҳәынҭқарратә Дума аилак ахантәаҩы Леонид Слуцки аиқәшаҳаҭра адкылара ахҳәаа азыҟаҵо. Ишәгәалаҳаршәоит, Аԥсны Жәлар Реизараҟны ари аиқәшаҳаҭра шрыдыркылаз иҳаҩсыз ашықәс декабр 22 рзы. Уажәы ҳастудиаҿ дыҟоуп Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбап, бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Даур Џьумка-иԥа, ауаажәлар рҿы даара акыр иалацәажәон аоппозициатә партиақәа амчрахь ианнеилак, уаанӡа ажәлар зықәдыргәыӷыз рхашҭуеит ҳәа. Иахьа излеилаҳкаауа ала, нап аркуп зегьы ргәы иҵхоз ҳҳәынҭқарра амчрақәа русура зырманшәалаша ҳәа иԥхьаӡо аиҭакрақәа рылагара. Иҳаҩсыз амчыбжь азы ҳажәабжьқәа рҿы ҳалацәажәеит ари ахҭыс. Исҭахын уи иазку анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Ҳахәаԥшып. Аҳәынҭқарра азакәан хада Аконституциа шьақәырӷәӷәан имҩаԥгаз ареферендум аҟны, аха аамҭа цацыԥхьаӡа уи ахәҭаҷқәак аԥсахрақәа ралагалара азҵаара цәырҵуеит. Убри азоуп атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба изиҳәаз, иахьазы иаҭахны ишыҟоу азакәанԥҵаратәи анагӡаратәи мчқәа рнапынҵақәа реихшара. Убри анаҩсгьы иазхәыцтәуп жәлар реизара ашҟа алхрақәа рымҩаԥгара ашьақәгылашьа аԥсахра. Аиҭакрақәа убасгьы иалагалатәуп аҭыԥантәи амчрақәа рышьақәгылашьеи русушьеи рҟны. Убри аан иазхәыцтәуп дара еиҳа амчреи аҭакԥхықәреи рыдҵара. Арҭқәа залыршахом Аконституциа ахәҭаҷқәа рҟны аиҭакрақәа аныҟаҵамха. Атәыла азакәан хада ахәҭаҷқәак аиҭакрақәа ралагалареи акомиссиа аусура ашьақәгылашьеи рзы ргәаанагарақәа рҳәеит убасгьы Жәлар реизара аиҳабы Валери Бганба, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аиустициа министр Марина Ԥилиа, Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы Баҭал Табагәуа, Жәлар реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ҭаниа, актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба, апрокурор хада Алексеи Ламиа, Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба, аиуристцәа Иакәыб Лакоба, Асҭамыр Аппба, Жәлар реизара адепутат Валери Агрба, ауниверситет аҭоурых-иуристтә факультет адекан Сергеи Смыр. Анаҩс ишьақәырӷәӷәан Аконституциа аԥсахрақәа алагаларазы аусуҩтә комиссиа аилазаара, уи хантәаҩра азиуеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Акомиссиа анаҩстәи аилатәара азгәаҭоуп февраль мза алагамҭазы. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Акоп Ушьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Даур Џьымка-иԥа, Аконституциа ареформа азуразы иарбану реиҳа аԥсахра зҭаху? Хаҭала аҭак ҟасҵаанӡа абыржәы ҳазхәаԥшыз арепортаж салацәажәар сҭахуп. Аконституциа ареформа азутәуп ҳәа ацәажәарақәа даара акрааҵуеит ицоижьҭеи. Ари, нас, аӡәы хаҭала игәаԥхеит ҳәа уналаԥалан Аконституциа аԥсахра, ус азнеишьа ииашаӡам. Избанзар, аҳәынҭқарраҿы иҟоу азакәанқәа зегьы иреиҳау закәануп Аконституциа. Убри аҟынтә, Аконституциа ишьақәнарӷәӷәароуп, хымԥада, хымԥада, уззавамло, еилкааны, еилыҷҷаны, аҳәынҭқарра иамоу, аҳәынҭқарра мчрақәа ирымоу афункциақәа. Убысҟаноуп, нас аимак-аиҿак анмаҷхо. Уажәы, иахьа иҳамоу Аконституциа уалацәажәозар, иаҳа адекларациатә принцип еиҳазар ҟалап. Азҵаарақәа рацәаны иқәнаргылоит. Абас, нас, хык, хәҭак иалкаан уаԥхьозар, абри абасоуп ҳәа ишьақәырӷәӷәаны азҵаара, аҭак ҟаҵара уадаҩуп. Убри аҟынтә, иахьа, нас, апартиақәа еиуеиԥшым ргәаанагарақәагьы ус иҟоуп, аполитикатә мчқәа егьырҭ ахеилакқәа иҳамоу, хымԥада алагала ҟаҵатәуп, алагала ҿыцқәа Аконституциаҿы. Нас, иара аҳәынҭқарра амчра иахьа хадара зуа, аҳәынҭқарра хадара зуа, абри алхрақәа рҿы иалкаан далацәажәон. Иахьа иаамҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит уҩыза аусура амҩаԥгара. Ишыжәдыруа еиԥш, нас, иахьатәи аҳәынҭқарра ҿыц, аҳәынҭқарра анапхгара ҿыц аус шауа, нас, иацклаԥшуа рацәаҩуп. Уажәшьҭа аҽаԥныҳәақәагьы ҟарҵо иалагеит, ареформақәа ҳалагоит ҳәа изҿыз аамҭа цоит, иаҳбаӡом, егьиуам ҳәан. Нас ари уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, уналаԥало узыҟамҵозар акәхап, уи аҽазыҟаҵарагьы аҭахуп, аха раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭар сҭахуп, абри аԥсахра ҿыцқәа Аконституциа реформала изалагаз. Абри Аконституциаҿы аԥсахрақәа алагаламзар, егьи ҳаԥсҭазаараҿы аполитикатә сфероума, аекономика сфероума, аиҭакрақәа рыҟаҵара иаҳа иуадаҩхоит, иҟауҵаргьы, амч азымуа аҟынӡа инеир ҟалоит, убри аҟынтә, хымԥада, даара акрызҵазкуа усуп, уажәы, нас, абри арепортаж аҿы ишаҳбаз еиԥш, акомиссиа аԥҵара. Уи анаҩсан иара акомиссиа астатусгьы салацәажәар сҭахуп, ишаҳбаз еиԥш, хадара азиуеит аҳәынҭқарра ахада ихаҭа, уа иалоуп апарламент аиҳабы далахәуп, нас иахьа аҳәынҭқарра амчрақәа рҟны иҟоу аҳаракыра змоу аҭыԥқәа аанызкыло акомиссиа аҟны иалахәуп, уи анаҩсан иалахәуп еиуеиԥшым апартиақәа, политикатә хырхарҭақәа рхаҭарнакцәагьы, абри зегь зызку, нас, аӡә игәаԥхарала аус мцаратәы, зегьы ирзеиԥштәыз гәаанагарак рыманы, ишьақәдырӷәӷәарц хадара злоу аҳәынҭқарратә документ. Ауаажәлар рыҩныҵҟа Аконституциа аԥсахрақәа ралагалара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, Парламент, Президент республика аҟны аҟаҵара иадҳәалоуп ҳәа рҳәоит. Иабанӡаиашоу абас еиԥш агәаанагарақәа? Мамзаргьы абри аԥшьгара зкума аҳәынҭқарра анагӡаратәи азакәанԥҵаратәи мчрақәа рылшара еибакапануа рыҟаҵара? Раԥхьаӡа иргылан абри Аконституциа аконцепциа, азнеишьа, абраҟа акомиссиа зегьы, нас, аиқәшаҳаҭра рымазароуп. Ҳконституциа, нас, аибашьра иалҿиааит. Ижәдыруеит, апарламент ирыднаркылеит, ари ажәлар ргәаанагара, ажәлар рхаҭарнакцәа ишьақәдырӷәӷәаз, уажәраанӡа шаҳҳәоз, документ хадоуп. Убри ианыԥшуазароуп Аконституциа. Аконституциа иаахҵәаны иуҳәозар, ажәлар рҳәынҭқарра ҳәа ҳҳәоит ажәаҟны, иара хаҭалагьы убыс иаҟазароуп. Убыс иаҟазароуп, убраҟа Аконституциаҿы аԥсахрақәа аналаҳгало, уажәраанӡа ишаҳҳәоз, декларациа ҳасабла акәымкәан, еиҳа еилыҷҷо, иаанарԥшуа иҟазароуп. Избан? Ус ианыҟамла, ажәлари аҳәынҭқарратә мчқәа реизыҟазаашьаҿы азҵаарақәа рацәахоит. Маҷк изеилибамкаар ауеит. Убри аҟынтә, иахьа, нас, ажәлар рҳәынҭқарра иаҳа приоритет аҳҭозар, убра ианыԥшроуп, хымԥада, акт ахәҭа ианыԥшуеит Аконституциаҿы, ари Аԥсны ажәлар ирҳәынҭқарроуп, ажәлар ишьақәдыргыло ҳәынҭқарроуп, уи шьақәырӷәӷәоуп, нас, ҳаналагоз иазгәаҭазар, еиҳа иазааҭгылатәын ҳәа сгәы иаанагоит, нас иаҳцәыбжьахазаргьы уажәы исыриашоит. Алагалақәа ҟаҳҵахьеит, ахәбатәи ахәҭа ҳаԥсахит, абжьбатәи ахәҭа ҳаԥсахит, убра иҳарӷәӷәеит Аԥсны аҳәынҭқарра астатус даҽакала азнеира шамуа, ареферендум шамуа, уи азҵаара ақәыргыланы аҳәынҭқарра бызшәа шузымԥсахуа, егьи, нас, Аԥсны адгьыл аҭира шыҟамло, абри зегьы ишьақәырӷәӷәаны иҟоуп. Уи хымԥада краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри ишьақәнарӷәӷәоит аҳәынҭқарратә, абри ажәлар рҳәынҭқарра ҳәа астатус азлацәажәо. Иара аполитикатә функциақәа иннагӡо Аконституциа, иара убраҟагьы ианыԥшуазароуп, аекономикатә функциаҿы ианыԥшуазароуп, иара Аконституциа иамами иара ахаҭа имҩаԥнаго функциақәа, идеологиатә функциаҿ ианыԥшуазароуп, ажәлар рус аԥхьа ишгылоу Аконституциаҿы. Нас, иаахҵәаны иуҳәозар, хықәкыс иамоу Аконституциа абри аҳәынҭқарра мчқәеи ажәлари реизыҟазаашьаҿы, џьара ажәлар рзакәан еилага, аҳәынҭқарра мчқәа еилагарак ҟарҵозар, убри ианаамҭоу иаанызкыло ахәҭақәа алазароуп Аконституциаҿы. Убри аҩыза ҟамлар, нас, аҳәынҭқарра аҭышәынтәалара зыҟалаӡом, уи ҳазхысхьоуп, иаҳбахьеит. Убри аҟынтә, абри аконцепциа аԥхьа игылазароуп, убраҟа аилибакаара ҟалар, нас егьи алагалақәа рҿы сгәы иаанагоит, нас урҭ аиуристцәа аус адырулоит, жәлар ирыхәо, аҳәынҭқар иахәо иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽа зҵаарак. Ишьҭыху азҵаарақәа рылацәажәараан акомиссиа алахәылацәа еиуеиԥшым агәаанагарақәа рҳәеит. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит ари азҵаара аимак-аиҿак ахылҿиаара алшоит ҳәа. Шәара шәазхиоума иҟашәҵо аԥсахрақәа ишәыдышәкыло еиуеиԥшым аполитикатә еиҿкаарақәа ргәаанагара шәыдкылара? Уи ишәыдышәкыло адокумент ианыԥшуа ашьҭыхра. убра иалахәу, акомиссиа иалахәу лазала иубоит, уажәраанӡа ишаҳҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым апартиақәа, еиуеиԥшым аполитикатә хырхарҭақәа рхаҭарнакцәа акомиссиа ишалоу. Уи иаанаго иоуп, нас, иара иаԥызҵаз, аҳәынҭқарра ахада акомиссиа иаԥызҵо, дшазыхиоу ус азнеишьа, дшазыхиоу ус азнеишьа. Уажәраанӡа ишаҳҳәоз еиԥш, уа, нас, аԥхьатәи аилатәараҿы ацәажәарақәа ҳбеит, нас, шьоукы традициатә конституциа, нас иаҳа апрезидент имчра иаҳа идуны, иаҳа мчра иманы даанхартә иҟаларц даҽа шьоукы ирҳәеит, нас еибакапануа амчрақәа иҟаларц азы даҽа шьоукы апарламент амч иаҳа ишьҭыхтәуп ҳәа згәы иаанаго ыҟоуп. Абри абас ауп, абас ауп, мамзаргьы ахԥатәи, нас, гәаанагароуп ҳәа иахьа аҳәара егьиашаӡам. Избанзар ари, нас, аусураҿы иазнеироуп иаҳа ииашоу авариант ахь. Хаҭала са сгәаанагара сҳәар сҭахуп, нас, ус иҟалароуп аԥсҭазаараҿы, апрезидент амчра имазароуп, ҳәара аҭахума, апарламентгьы иара амчра амазароуп. Егьи нас, аконституциа шаҳәо ала, асудқәа иҳамоугьы дара рымчра рымазароуп. Убырҭ рыхԥагьы амчрақәа еибакапануа ианыҟала, убысҟан ишьақәгылоит аҳәынҭқарра, убысҟан иҟалоит аҭышәынтәалара, убысҟан иҟалоит ажәлари аҳәынҭқарреи рыбжьара аилибакаара, уи инаҩсаны абри иахьа проблема дус иҳамоу, азакәан пату ақәҵара. Нас изаҳӡои, иахьа иаабоит азакәан рацәак ахаҵгылара ақәныҟәара шыҟам. Изыхҟьои? Раԥхьаӡа иргыланы, нас, уажәы ачиновникцәа анцәажәо, еиҳарак агәынамӡара аадырԥшуеит, ажәлар рахь рхы рханы, абас ажәлар ирцәыцәгьоуп, мамзаргьы иргәаԥхом уиаҟара азакәан иақәныҟәарц, егьи ҳәа. Аиаша ахьыҟоу, са сгәаныла, убраҟоуп, иара ачинуаа азакәан ианықәныҟәо, ажәларгьы иаҳа ихаҵгыло иалагоит. Арҭ, нас, са исхароуп, уара иухароуп ҳәа акәымкәан, дарбанзаалакгьы ихы дырны, иара игәаанагара аҵкыс азакәан шеиҳау абри ихаҿы ианааигалак, убысҟаноуп азакәан амчра анаиауа. Азакәан амчра ҟамлар, аҳәынҭқарра азышьақәгылаӡом. Нас, изаҳӡо уажәраанӡагьы ҳҭагылазаашьаҿы даара иубаратәы иҟан. Нас абри сара уажәшьҭа апарламент аҿы сыҟоуижьҭеи маҷӡом. Апарламент иара конституциала иануп иамоу афункциақәа, аха иара афункциа амҩаԥгара шыҟаҵатәу, нас амеханизм, апроцедура рымҳәо, убра иаарԥшӡам рацәак, насгьы даара имаҷны имҩаԥыргоит аконтрольтә функциа. Аҳәынҭқарраҿы раԥхьаӡа игылазароуп аконтрольтә функциа, убри ҟамлар, усҟан абри анагӡаратә мчқәа ирыхәҭоу аконтроль анырмоулак, убысҟан ауп азакәан иахыԥо ианалаго. Абри алагалақәагьы иҟаҵатәу раԥхьаӡа иргылатәуп убри афункциақәа амчра рыҭара. Убысҟан аӡәы, ишԥасҳәари, ихы еиҳа иҳаракны азакәан аҵкыс са схадоуп ҳәа ихы мҩаԥигозар, убысҟан аӷәра иҿакны уаахар ауеит, ус акәым, амҩа-иашагь дәықәуҵар ауеит. Уи ҟамлар, усҟан ажәлар ақәыӷәӷәара рауеит, ажәлар агәамҵра иақәшәоит, агәамҵра аныҟала, усҟан Азакәан иацәшәо иҟаҵатәуп. Аҭышәынтәалара иҟалаӡом, убри азыҳәан азакәан иацәшәозароуп зегьы. Зегьы амчраҿы дыҟам, аҳәынҭқар амчраҿы дыҟам, егьыс нас уаҩытәыҩса дарбанзаалак. Ҿҳәарас иамоу аконституциа ареформа алагалара акомиссиа аусура, насгьы лассы-лассы аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәашәҭома? Апрезидент аилатәараҿы иҳәеит, ара арепортаж аҿгьы иаабеит, акомиссиа шықәсык рыҩныҵҟа иахәҭоу аус зегьы мҩаԥнагароуп, апарламентгьы адкылара иахьӡароуп. Избан ус азҵаара зықәгылоу? Иара аус даара идууп, егьыхьанҭоуп. Уахьӡу уахьымӡо аҟынӡагьы абас ашәарҭара ыҟоуп. Аамҭа маҷуп. Аамҭа маҷуп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, аҭыԥантәи алхрақәа наскьаҳгеит шықәсык аԥхьаҟа. Уи нас раԥхьаӡа иргылан хықәкыс иамаз убриоуп, абри ҿыц алагаларақәа хьыгӡаны иҟаҳҵарц азыҳәан, избанзар иахьа аҭыԥантәи алхрақәа азакәан, жәытә закәан шыҟоу имҩаԥаагар, абри ареформа ҳәа ҳазҿу, аԥсахрақәа ҳазҿу, усҟан аҭыԥан аҟынӡа изнеиӡом, ари даҽа ԥшьышықәса ҳахыԥар акәхоит, убри аҟынтә шықәсык иалагӡаны ҳахьӡароуп. Ари уажәы азакәан алагалақәа ҿыцқәа иҟаҳҵо, уи аконституциа аҿы алагалақәа иҟаҳҵо ирныԥшуеит азакәанқәагьы. Азакәанқәагьы ԥсахтәхо рацәахоит, раԥхьаӡа иргыланы алхра азакәан ԥсахтәхоит, анаҩсан апартиақәа ирызку азакәанқәа ԥсахтәхоит, аконституциа ҿыц алагалақәа ирықәшәо иҟаҵатәуп. Убри аҟынтә аусқәа дууп, аха даҽакалагьы ԥсыхәа аҟаӡам, ҳахьымӡар ада ԥсыхәа аҟаӡам. Ҳахьӡароуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ҭабуп. Аҭакԥхықәра ду зцу шәус аҿы ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара. Ҭабуп, бзиара шәзаауа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа мҽышаҽны. Абзиараз.